Асахьаҭыхратә галереиа «Ахьтәы фонд амца иахьалаблыз аԥсуа милаҭ рзы цәыӡ дууп». Абарҭ ажәақәа рыла абыргцәа рхеидкыла аилатәара ааиртит уи ахантәаҩы Аполлон Думаа. Игәаанагарала, ихымԥадатәиуп ари ахҭыс зыхҟьаз аилкаара, уи ауаажәлар рҟынӡа анагара. Уи азы азинхьчаратә усбарҭақәа иахәҭоу аусҭҵаара мҩаԥыргароуп. Абри зегьы-зегь зыхҟьаз, са сгәаанагарала, ахылаԥшдара. Доусы инапы иану наигӡозароуп. Изакә сахьақәоузеи иблыз? Чачба иҭыхымҭақәа, абжьы ахьысҳәоз схәыжжы гылоуп. Валери Габгиа, адунеи, ҳбираҟ, ҳорденқәа, ҳмедальқәа зегьы равтор иҭыхымҭа. Абыргцәа ргәаанагарала, амца иалаблыз ҳмилаҭтә ҟазара аҭынхеи аџьабааи рхынҳәышьа рымам. Ҳкультура, ҳҭоурых иаиуз ацәыӡ харҭәаашьа амам. Аилатәара иалахәыз иазгәарҭеит амилаҭтә галереиа «Ахьтәы фонд» иахәҭаз ахылаԥшра амамызт ҳәа. Ари шьақәзыргылода уажәшьҭа? Ари сахьак ҭихит ҳәа ус акәӡам ишыҟоу. Ари аҭоурых, ари адунеи ахьынӡанаӡааӡоз Чачба иусумҭақәа. Ани зыԥсы ҭоу аҷкәынцәа инхаз еиҭа ишьақәдыргыларгьы ауеит, аха уи иабанӡа, ианбаҟало? Ишышәҳәаз еиԥш, ахылаԥшра рзамҭеит, иара агалереиа аиҳабы инаркны, Министерство культура аус азызуа, ажәытәи аҿатәи аминистрцәа рызегьы ишырдыруаз, амашәыр ахылҟьаратәы шыҟалоз рдыруазшәа, ана ирҳәит, ара ирҳәит, аха қьаадла аӡәы ак ҟаиҵеит ҳәа сыҟам. Иахьатәи аамҭаҿы ҳазегьы ари згәы иалмсыз уаҩ ҳаҟаӡам, уаҩ дыҟаӡам. Иқәццышәааит 10 шықәсала еидыркылоз ҳҭоурых аазырԥшуаз аусумҭақәа. Ари саԥсуоуп зҳәо згәы иалымсыз аӡәгьы дыҟам ҳәа еицазгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Ари ахҭыс азы ргәаанагарақәа еибырҳәеит, ирызцәырҵит акымкәа азҵаарақәа. Згәы иалымсыз, дыԥҳәысума, дхаҵоума, акреилызкаауаз зегьы абри ргәы, ҳгәы иалст даара иӷәӷәаны. Даара цәыӡ ду еиҭасҳәахуеит. Ари ашьақәыргылара даара иуадаҩуп. Ажәытәнатә иаауаз аҭоурых зегьы зныз абри зегьы амца ирмыхьчаӡози? Нас убарҭ иабаҟаз, ицәазма? Убарҭгьы рызҵаара рҭахуп, уи нас аус хацыркызар акәхап, уи аследствие цозар акәхап. Еилыркаауеит, аха иара ҳзықәшьақәыргылом, убри ауп рыцҳара дуны иҳахьыз. Иҟамлар акәын, иҟамларц азыҳәаны аурыс имҳәо после драки руками не машут ҳәа. Уажәшьҭа ҽазны иҟамларц азоуп акәымзар, иҟалаз уажәшьҭа иаҳа иаҳзырхынҳәӡом. Мацара абри сахақәшаҳаҭымкәа ҳцәажәара аҟын, ашәа, ари ӷәы иалху, абри адранка ҳәа изышьҭоу иалху, нас иара асахьаҭых, иара ахаҭа, масляная краска, абензин иаҩызоуп ари. Ари уара угылан, асекундқәа роуп иаҭаху аҟаԥшь амца аҽамҽханакуеит, нас акәша-мыкәша игылоу умыхьчозар, ахаҭа узыхьчаӡом, амца арцәара иурцәеит, аха иузаанхаӡом. Ус егьаҟалеит, ара убом. Абри ҟамлар акәын, убра иҵәахтәыс изыӡбаз, иназгаз, нас противопожарное тушение, автоматическое тушение ҳәа иҟоуп. Хәыҷык аԥхарра ҟалар, автомат аус уны иарцәоз ауп абри аҩыза обиектқәа иҟоу. Уи аҩыза аҟамзар акәхарын, уаҵәа сыздырам, уи ишәсеихындыздыруа, иҭызҵаауа акомиссиа алхуп ҳәа ауп ишысдыруа, иахаҵгылароуп, еилыркаалароуп, изыхәҭоу ахара дақәшәароуп, ҳәарас иҭахузеи. Цәыӡ уҳәар ииашаӡам. Цәыӡ иахьак уцәыӡыр уаҵәы уԥшаар ауеит, аха иблыз ԥшьаашьас иамоу ари ажәлар рҭоурых абжак, ҳҭоурых абжак аибашьцәа, аибашьраан ақырҭцәа ирблит. Уажә иаҳзынхаз ахәыҷгьы ани ихароуп, ари ихароуп, аӡәы ашә изамыркит, аӡәы дахыламԥшит, аӡәы ас иҟалеит ҳәа рыцҳара дууп. Ус иҟоу, ушьҭа ари иргьежьны, ушьҭа иблыз ашьақәыргылара уи Асахьаҭыхҩгьы иахьа иҭихыз, уаҵәы иҭихыр, урҭ еиԥшхаӡом, усҟан иҟази уажәы иҟази. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иҳәан Аԥсны апрокуратура ахадахьы ишдәықәырҵо ашәҟәы абыргцәа рхеидкыла злацәажәаз агәаанагарақәа арбаны. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.